Tu me parles d'une religieuse qui me paraît avoir eu sur toi une influence funeste. Tu dis qu'elle a été trompée, qu'elle a trompé elle-même et qu'elle est désespérée. Es-tu sûr que si son mari ou son amant revenait lui tendre la main à travers la grille du parloir, elle ne lui tendrait pas la sienne? Qu'est-ce que vous dites? J'ai mal entendu. Es-tu sûr que si son mari ou son amant revenait lui dire de souffrir encore, elle répondrait non? Je le crois. Il y a 200 femmes dans ton monastère, et la plupart ont au fond du cœur des blessures profondes. Elles te les ont fait toucher, et elles ont coloré ta pensée virginale des gouttes de leur sang. Elles ont vécu, n'est-ce pas? Et elles t'ont montré avec horreur la route de leur vie. Tu t'es signé devant leurs cicatrices comme devant les plaies de Jésus. Et elles t'ont fait une place dans leur procession lugubre. Et tu te sers contre ces corps décharnés avec une crainte religieuse lorsque tu vois passer un homme. Es-tu sûr que si l'homme qui passe était celui qui les a trompés, celui pour qui elles pleurent et elles souffrent, celui qu'elles maudissent en priant Dieu, es-tu sûr qu'en le voyant, elles ne briseraient pas leurs chaînes pour courir à leur malheur passé et pour presser leur poitrine sanglante sur le poignard qui les a mordus? Un ce soir. Bon, je leur comprendre. Quel nom elles murmurent quand les sanglots qui sortent de leurs lèvres font trembler l'hostie qu'on leur présente. Elles qui s'assoient près de toi avec leur tête branlante pour verser dans ton oreille leur vieillesse flétrie. Elles qui sonnent dans les ruines de ta jeunesse le tocsin de leur désespoir et qui font sentir à ton sang vermeil la fraîcheur de leur tombe. Sais-tu qui elles sont? Vous me faites peur. La colère vous prend aussi. Mais sais-tu ce que c'est que ces nonnes, malheureuse fille? Elles qui te représentent l'amour des hommes comme un mensonge. Certaines qu'il y a pire encore. Le mensonge de l'amour divin. Savent-elles que c'est un crime qu'elles font de venir chuchoter à une vierge des paroles de femme? Ah, comme elles t'ont fait la leçon. Comme j'avais prévu tout cela quand tu t'es arrêté devant le portrait de notre vieille tante. Tu voulais partir sans me serrer la main. Tu ne voulais revoir ni ce bois, ni cette pauvre petite fontaine qui nous regarde tout en larmes. Tu reniais les jours de ton enfance. Et le masque de plâtre que les nonnes t'ont placé sur les joues me refusait un baiser de frère. Il a oublié sa leçon, lui qui ne sait pas lire. Et tu es revenu t'asseoir sur l'herbe où nous voilà. Eh bien, Camille, ces femmes ont bien parlé. Elles t'ont mise dans le vrai chemin. Il pourra m'en coûter le bonheur de ma vie. Mais dis-leur cela de ma part. Le ciel n'est pas pour elles. Mais pour moi, n'est-ce pas? Adieu, Camille. Retourne à ton couvent. Et lorsqu'on te fera de ces récits d'eux qui t'ont empoisonné, réponds ce que je vais te dire. Tous les hommes sont menteurs, inconstants, faux, bavards, hypocrites, orgueilleux ou lâches, méprisables et sensuels. Toutes les femmes sont perfides, artificieuses, vaniteuses, curieuses et dépravées. Le monde n'est qu'un égout sans fond, où les phoques les plus informes rampent et se tordent sur des montagnes de fange. Mais il y a au monde une chose sainte et sublime, c'est l'union de deux de ces êtres, si imparfaits et si affreux. On est souvent trompé en amour. Souvent blessé, souvent malheureux. Mais on aime. Et quand on est sur le bord de sa tombe, on se retourne pour regarder en arrière. Et on se dit, j'ai souffert souvent. Je me suis trompé quelquefois. Mais j'ai aimé. C'est moi qui ai vécu. Et non pas un être factice, créé par mon orgueil et mon ennui. C'est le métier, ça va passer. Dites donc, vous n'avez pas intérêt à flancher en ce moment. Non, ça.
Ça va, ça va. Bon, je vais vous laisser. Je vais rejoindre M. Lenny dans la salle. À propos, n'oubliez pas, pour le spectacle, je vous emporte. Fellini veut absolument souper avec vous. Il veut vous tâter, comme il dit. Tâchez d'être en forme sans vous la peine. D'accord? Mais dis donc, vous voulez pas que je vous coupe ce machin, là? Non, non. Pourquoi? Vous ne trouvez pas ça fatigant? Laissez. Bon. Comme vous voudrez. Tout à l'heure. Tu l'as depuis un moment. Excuse-moi, je suis entrée comme une voleuse. Ils sont très sévères à la porte et comme on ne me connaît pas très bien ici, et que j'ai pas encore réussi, moi. Alors, c'est amusant d'être une vedette. J'ai entendu la fin du 2, toute ta dernière tirade. C'est bien, tu sais, c'est très bien. J'en étais sûre d'ailleurs, Perdican, c'est tellement un personnage pour toi. Déjà au cours, quand nous passions la scène, tu t'en souviens. Pourtant, je n'aime pas beaucoup la façon dont tu lances maintenant la dernière phrase. Ça fait un peu appel du pied, tu ne trouves pas? C'est pas ton genre. D'ailleurs, c'est peut-être le metteur en scène qui t'a demandé. Tu peux m'inviter à la Je suis venue te voir ce soir. T'as pas l'air ravie, dis donc. Je suis venue parce que... je ne trouve vraiment pas que c'est idiot, toute cette histoire. Écoute, je suis très bête. J'avais besoin d'un prétexte pour venir. Une raison ordinaire. Ce qu'on appelle une bonne raison. Ce matin, j'ai reçu un chèque de 10 000 francs d'une maison de production. Tout de suite, j'ai pensé... Mais tu comprends, il n'y avait que toi qui pouvais m'envoyer de l'argent par ce moyen. Je connais ta délicatesse. Tu me sais un peu gênée ces temps-ci, alors. Tout d'abord, j'ai été furieuse. Je suis passée par tous les sentiments. La colère, l'indignation, enfin, tu vois le genre. Non, de l'argent à moi, il me fait maintenant, pour qu'il se tranquille. Je ne suis pas de celle qui, etc., etc. Et puis je me suis mise à pleurer. Et puis tout à coup, idiotement, l'espoir. Un espoir insensé. Je croyais que c'était toi, tu comprends? Alors aussitôt, je m'emballe. Qu'est-ce que ça voulait dire? Un remords. De la tendresse, un signe, un appel. Alors je m'exalte. Toi. Un signe de toi. Toi, tout à coup, à nouveau là. Tu te ressuscitais. Alors je ne sais pas comment, j'ai décidé que je te verrais ce soir. En apparence, le coup de la dignité offensée, te demander les raisons de ce chèque.
Mais te voir surtout. Te revoir. Cela fait 3 mois maintenant. 3 mois, du matin au soir. Avec la force. La force obstinée de vivre de longs jours où tu n'as plus de place. Une vie bien close. Bien défendue. Où l'on fait attention. Ne pas penser à toi. Refermer le journal quand je vois ton nom ou ta photo. Faire attention tout le temps pour ne pas avoir mal. Je n'ai pas très bien réussi. Je ne me suis pas fait un monde bien solide. Si tu savais pourtant comme je me suis appliquée, j'étais sûre d'être en paix, j'en étais sûre. Enfin, je croyais en être sûre. Il a suffi d'un rien et ce matin, tout s'écroule. Et j'éclate de joie, et je pleure et bien sûr, je retrouve ma peine et mes angoisses et tout ce que j'avais essayé d'oublier. Mais j'allais te voir. Tu aurais tant de choses à me dire. Le courrier du soir m'a apporté une lettre. Elle aurait dû accompagner le chèque. C'était bien des arriérés qui m'étaient dus pour des journées de figuration. Une erreur, quoi. De toutes les façons, une erreur. Mais essaie de comprendre. C'était alors sans importance. Trop tard. Maintenant, il fallait que je te voie. Pourtant, la lettre, c'était bien l'explication. Et tout était clair. Évidemment, je n'avais plus rien à attendre. Rien n'était changé. Tu ne me voulais pas. Et ma visite ce soir était parfaitement inutile. Mais regarde-moi. Je te répète. Les raisons étaient sans importance désormais. C'était trop. Le terrible, vois-tu, c'est la révélation. Après tout, je n'ai rien fait, moi, pour n'être pas heureuse. Je suis innocente. Il faut que tu me reprennes, tu comprends. Il le faut. Mais enfin, qu'est-ce qui s'est passé? Il faut que nous ayons été fous tous les deux. Tu entends, cette histoire est folle. C'est insensé, hein, si un beau jour, bien net et bien calme. Parce qu'on est élégants tous les deux, n'est-ce pas? Se dire que, puisque ça ne va plus, il est préférable de ne pas se prolonger. Que l'amitié, l'estime sont intactes. Que la meilleure part de nous-mêmes, etc., etc. Je t'aime, dis-tu, entends. Je t'aime. C'est pas ma faute. Oh, je puis bien te le dire. Ce fut long, pas facile. Longtemps, je me suis demandé... Pourquoi lui? Vraiment, tu n'auras pas à te flatter de ma conquête. Ça tient à peu de choses, un grand amour. Être loin, seul comme toujours, dans un pays trop éclatant. J'étais grisée par la lumière, énervée par les répétitions. Toi, qui étais peut-être plus beau que les autres, le soleil trop fort et mon corps depuis trop longtemps exigeant. Tu vois? Des circonstances, pas grand-chose. Le hasard. Une tocade, quoi. Une occasion comme tu en avais déjà eu, comme tout le monde en a. Je te comprends. Tu n'avais pas pris ça au sérieux. Mais moi, je suis trop orgueilleuse. Ça ne pouvait pas me suffire. Je voulais plus, beaucoup plus. J'ai voulu t'aimer, eh bien parce que le geste que j'avais fait me semblait important. Et au lieu de te regarder pour t'apprendre, je regardais en moi les progrès de mon amour. J'ai été heureuse. Je ne regrette rien, j'ai été si heureuse. Je devenais une femme, enfin. Une femme qui grandissait. Qui grandissait. Je croyais que c'était grâce à toi. Je voulais te devoir ce grand bonheur de naître.
tu sais, c'est vrai, la passion est aveugle. J'avais trop fermé les yeux. Tout ce temps où j'apprenais à vivre à mes côtés, toi, tu t'éloignais. Notre vie ensemble, toi et moi, ne t'intéressait pas. Tu ne devenais pas un homme, mon homme. Tu étais devenu... Ton maquillage coule, tu devrais le refaire. Regarde. Qui es-tu sous toutes ces couleurs? Pas le garçon doré de soleil qui me roulait dans les vagues. Tu as les mêmes traits. Cette petite cicatrice que j'aimais tant. Mais où est l'éclat de tes yeux? Et ce rire de grand gosse? Et ces larmes de tendresse qui me bouleversaient? Je reconnais tes mains. La courbe de ton épaule. Tu ne saurais plus me serrer dans tes bras. Où est-il l'amant de mes nuits? Tu avais deux petites rides sur le front. Je les regardais. Elles commençaient leur chemin. Elles sont effacées sous le phare. Qui es-tu? Qui es-tu devenu? Un masque? Seulement un masque? Rien, personne. Écoute. Le public revient dans la salle. Bientôt, l'huissier va t'appeler. Et tu vas entrer en scène. Alors, vois. Vois, l'âme de quelqu'un passe sur ton visage. Mais ce n'est pas la tienne. Regarde. Regarde, tu es perdicant. Et voilà. Voilà celui que j'aime, le comédien. Aujourd'hui, amoureux romantique, il porte son cœur en écharpe. Il torture Camille, l'amour c'est trop facile. Et dehors, le ciel peut rayonner, il faut que tout soit noir. Une vraie femme peut donner sa tendresse. Qu'importe, il lui faut avoir mal. Demain, c'est un marquis. Il marivaude. Tout le jour sera bleu et léger, il sera cynique et charmant. Bientôt, tragiquement, il mourra à heure fixe pour des mobiles héroïques. Une autre fois, farceur, il fera des grimaces. Mais chaque fois, il rira. Pleurera, souffrira, saignera, mourra, vivra, comme d'autres le veulent, avec des mots que d'autres lui donneront à dire. Il aimera, non pas des femmes, mais des apparences évanouies sitôt que tombe le rideau. Et chaque matin, comme un étranger dans la vie, il cherchera au long des heures le chemin qui le mène vers le seul lieu où le faux or, le carton, les jeux de lumière composent un pays factice où l'on n'a même pas la peine de vivre. J'avais cru à ces mensonges. Moi aussi, je voulais mentir. Moi aussi, je voulais jouer. Jouer. Tu te rends compte de ce que ça veut dire? Jouer. Ici, bien enfermé, dans des boîtes. Mais dehors, la vie continue. On ne joue pas. Il faut trouver tout soi-même, le plus souvent dans l'ordinaire. Ça ne court pas les rues, les situations exceptionnelles. Nous sommes tous pareils, tous pareils. Bien sûr, c'est pas très intéressant. Alors on cherche. On cherche et on ne trouve rien de plus que les autres. Moi, je n'ai rien trouvé. Que toi. Toi. Alors je te garde. Comme je suis, comme tu es, sans complications ni problèmes. Je sais maintenant qu'on ne peut pas toujours jouer. Et que c'est dangereux à la fin. Je me souviens de tes raisons il y a 3 mois. Quand le plus doucement et le plus gentiment du monde, tu me vouais à ma misère. Ton talent, un sacerdoce exaltant, une volonté de servir, d'être l'interprète de la beauté. Je t'ai cru. Et mieux encore, j'ai cru que je te comprenais. Nous avions tellement pensé notre art, tous les deux. Mais maintenant, je vois clair. C'est le prix de ma solitude. Quand tu es parti, je m'en souviens, tu t'es retourné avec ce sourire triste qui te va si bien. Tu t'es presque excusé. Peut-être que je deviens un monstre. Mais la vie d'un monstre, la destinée d'un monstre, même sacrée, ça ne m'intéresse pas. Ça n'intéresse personne. Ce qui se passe sur 100 mètres carrés de planche entre 9h et minuit, ça ne sort pas de ses limites. Si on y croit, on n'y croit qu'un moment. On a acheté le programme à l'entrée, on le jette à la sortie et c'est fini, bien fini.
Quant à l'avenir des héros, on sait bien qu'ils n'en auront pas. Et les acteurs sans les héros, c'est de la publicité, c'est jamais tout à fait vrai. Ce qui est vrai, c'est la vie qui commence à la sortie du théâtre. Il pleut, pas d'autobus, et demain il faut travailler. Comprends-tu cela, comédien? Le comprends-tu? Et pourquoi te crois-tu différent? Pourquoi ne cesses-tu pas de jouer, puisque jouer c'est ton travail? Pourquoi ne reviens-tu pas avec les autres, avec moi? Je ne demanderai qu'un instant, un seul instant, hasardé dans la journée. Je ne veux pas t'enlever tout entier. Je sais qu'il y a des devoirs passionnants pour les hommes, qu'ils peuvent exiger la grande part du cœur. Mais une part seulement, tu entends? Ici, il faut choisir. Le monstre ou l'homme, tout entier. Tu as choisi le monstre. Et tu as mal fait. Parce que j'étais déjà avec toi. Et que tu ne pouvais plus m'ignorer. Regarde-moi. Je suis vivante. Terriblement vivante, mon comédien. Et je n'ai pas besoin, moi, d'existence toute tracée. Pas besoin qu'on me prête la peau d'un personnage. Mon destin, je veux le diriger moi-même. Et le seul rôle qui m'aille désormais, c'est celui d'une femme heureuse. Voilà pourquoi il faut que tu me reprennes. Tu comprends? Il le faut. Chérie, écoute-moi. Je n'ose plus maintenant. Je ne sais pas. Mais qu'est-ce qui m'a pris? Pourquoi j'ai... Oh, que c'est bête, que c'est bête. Pardonne-moi, tu veux, je te demande pardon. Je vais si mal. Qu'est-ce que ça peut faire ce que tu es devenu? Puisque tu vas être là maintenant. N'est-ce pas? Non, mais tu comprends, c'était plus possible. Il y a tant de choses entre nous. Leur désir m'est revenu. Tu m'as aimé. Tu m'as tellement aimé. C'était si simple. Je ne demande pas plus, tu sais. Vivre simplement, sans effort. Je vais encore dire des bêtises. Décidément, j'ai été idiote tout ce soir. C'est tellement plus facile. Pas vrai? J'avais même décidé, je voulais te... d'être folle, un mauvais fait divers. Parce que je suis bête. Dès que je suis bête, hein? Tu sais tout maintenant. Et je sais que tu comprends tout. Et que tout ça c'est fini. Oh, pas pour toujours, tu vois, je le sais bien. Mais pour longtemps encore. Hein? C'est à vous, hein? Oui, c'est vrai. Mais regarde-moi. Fais attention. Moi, je me défends, tu comprends? Fais bien attention à ce que tu vas dire. Réponds-moi, je te jure que...
seconde, voyons. Peut-être. Elle répétait une leçon. Et d'ailleurs, il est clair qu'elle ne se soucie pas de moi. D'autre part, elle a beau être jolie. C'est à vous, dépêchez-vous. Cela n'empêche pas qu'elle ait des manières beaucoup trop décidées.